Puilano taklai bisini phin 75 Bharat hakotor yoksama sal eba Independence Day o Tripura hasteni joto lukurokno TTAADC haphangni bwkhaktwi eba ani sak baithangni bwkhaktwi hamjakma tei khulumma yapharo. Phainai salo joto kwthalaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, yapri baksa khlaiwi chini hasteni hamkraini bagwi bwskang ma algolainai. Happy Independence Day. Bharat hakotor ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Joy Tipra, Joy Bharat, Joy Hind. Rights tongo chini abo, tei duties tongo. Wngkhlai kisa history no sai nai ano, chaya tongkha ba nakarjabai. Khai mano, ba chwngno kaisa feel khlai rwdi hwnwi chwng khai mano. O sujugo. Hwnkhe chwng saya hwnkhe swbale khai rwphainai ba, sagani se nangnai hai se. Hwnkhe nwng oro jago. Ha kotor yokmani sal. 190 ni ulo chwng chini Indian ha kotorni mane satokjakmani yokmani sal tei taisa nang to saga rwngya jotono oro sijak jamang ne. Hwnkhe se kwbang ang saga bo rwngya ba ani kok oro no baira sinai ese no hambai. Khe counseling khainai, sak sakno bahai khe counseling, counseling bolte ani sai, ang ta class 10 ble, tei khoroksa class 12 tongo ani. Next o line bachadi, Yaluk Jamatia, son of haini hai Mong. Next o line bachadi, Yaluk Jamatia, son of haini hai Mong. Next o line bachadi, Yaluk Jamatia, son of haini hai Mong. Bono naimaya, rang bai bo painai maya gyan no, wisdom. Hwnkha khe tabuk norokni bwskango kwbangma tongo. Hwnkhe omo hai rogo chwng short time bisingo bahai khe counseling khainai, sak sakno bahai khe counseling, counseling bolte ani sai, ang ta class 10 ble, tei khoroksa class 12 tongo ani nok gana o ba ani friend, ani jaiti. Bo hai khe si chwng counseling ma khai. Chini Tripura haste kwrwngwi office hwndi, club hwndi, ba onyaino political janija je office rogo ba chini sorkarni jekunu office abo hai jaga rogo tabuk tinini hai salo joto jagano palaijagwi tongo. Sudu Tripura o simiya, joto India gwnangwino Delhi hwndi, Bombay hwndi, Calcutta hwndi, Shillong hwndi, nini joto chini gurumoris ba buphang timber kaham kaham tongo. Hwnkhe borok bono attraction wngwi phai mani. Hwnkhe tabuk India o phaikha Portuguese bo tongo, British bo tongo. Hwnkhe borok tang laikha kok banglai phikha. Borokni Khulumkha. Puilano taklai bisini phin 75 Bharat hakotor yoksama sal eba Independence Day o Tripura hasteni joto lukurokno TTAADC haphangni bwkhaktwi eba ani sak baithangni bwkhaktwi hamjakma tei khulumma yapharo. Phainai salo joto kwthalaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, yapri baksa khlaiwi chini hasteni hamkraini bagwi bwskang ma algolainai. Happy Independence Day. Bharat hakotor ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Joy Tipra, Joy Bharat, Joy Hind.